Blung hlâo pơyơr đĭ tơlơi kơkuh pơpŭ hăng bơni hơơč kơ Ơi Adai. Ñu jing mơyang, hmâo atăt gai hăng wai lăng djru ƀing ta, mă bruă wih wăng gah asar ƀing ta hăng tơlơi rơnŭk rơnua. Guah anai jing hrơi hiam klă ƀing ta pơdơi abih bang bruă gah asar ƀing ta pioh kơ hrơi jơnum kơkuh pơpŭ kơ Ơi Adai ƀing ta. Kơkuh kơ ding kơna Ơi Adai, laih anŭn kơkuh kơ abih bang sang Ơi Adai. Ơi Adai jing Yang. Tơdang kâo rĭm čô ƀing ta kiăng kơkuh pơpŭ Ơi Adai mă pran jua hăng tơlơi sĭt laih anŭn kơkuh pơpŭ kơ Ñu. Pơyơr đĭ tơlơi adoh. Abih bang sang Ơi Adai ƀing ta pŏk hrŏm hơbĭt mơ̆ng hră adoh mrô 13. Ta adoh jơlan 1, jơlan 2, jơlan 3. Ta tơgŭ dơ̆ng. Jơlan 4, ƀing ta adoh tŏ tui. dơ̆ng mơ̆n ƀing ta răk tơlơi phung ƀing djru đaŏ, pơklă hĭ tơlơi đaŏ ƀing ta. Ƀing ta hơbĭt. Kâo đaŏ kơ Ơi Adai. Ñu kơtang biă mă. Ñu yơh Pô pơjing kơ lŏn tơnah hăng adai. Kâo đaŏ kơ Yêsu Krist, Ană ha čô Ơi Adai, laih anŭn Ñu Khua Yang prŏng hloh ƀing ta yơh. Yang Bơngăt Hiam brơi kơ dra Mari pi kian laih anŭn tơkeng kơ Ñu. Ñu ruă nuă gah yŭ tơngan Pôntơ Pilat. Arăng pŏng Ñu pơ kyâo bơrkal. Ñu djai laih anŭn arăng dơr Ñu. Ñu truh pơ plơi atâo djai. Hloh klâo hrơi Ñu hơdip glaĭ mơ̆ng mơnuih djai. Ñu đĭ glaĭ pơ adai adih. Ñu dŏ ber gah hơnuă kơ Ơi Adai Ama, Pô kơtang biă mă. Mơ̆ng anŭn Ñu či trŭn rai dơ̆ng, kiăng phat kơđi mơnuih hơdip hăng mơnuih djai. Kâo đaŏ kơ Yang Bơngăt Hiam. Kâo đaŏ kơ phung ƀing đru amăng abih bang kơnung djuai mơnuih. Kâo đaŏ kơ tơlơi lir tơdruă ƀing hiam klă, tơlơi pap brơi tơlơi soh, tơlơi drơi jăn hơdip glaĭ, laih anŭn tơlơi hơdip nanao. Amen. Ƀing ta pơgop hrŏm hơbĭt hăng ding kơna Ơi Adai iâu laĭ pŏk mông jơnum mơguah anai. Kâo kơ ding kơna Ơi Adai. Ƀing ta sa pran jua hrŏm hơbĭt hăng kâo nao pơ anăp Ơi Adai iâu laĭ. Kơkuh kơ Ih Ơ Khua, tơlơi khăp Ih prŏng, tơlơi pap Ih lu biă mă. Gơmơi bŏ hăng tơlơi hơ̆k mơak bơni kơ Ih Khua Yang, gơmơi hmâo tơlơi mơyun hiam Ih pha brơi gơmơi hơdip laih 30 hrơi. Mơ̆ng lơ 1 blan 11 truh ră anai lơ 1 blan 12. Gơmơi mă tŭ tơlơi mơyun hiam Ih pha brơi, angin gơmơi suă pran. Yang hrơi čang tơlơi bơngač, Ih brơi hơjan rĭm thŭn. Ih ngă brơi tơlơi tơnah rơ̆ ơn. Ih ngă brơi phŭn boh troh, hmâo bơnga, hmâo boh, hmâo hla. Gơmơi hơdip yua mơ̆ng Ih pha brơi. Tơlơi khăp Ih prŏng, tơlơi pap Ih lu, rơbeh ƀai kơ abih bang mơnuih klăk klai amăng lŏn tơnah anai. Hơdip yua mơ̆ng Ih pô rong, hơdip yua mơ̆ng Ih pô pla, hơdip yua mơ̆ng Ih pô jing. Ană mơnuih ƀu thâo ngă mă pô ñu ôh. Ha sar braih, ha sar adai ka dưi ngă ôh. Abih bang mơnơ̆ng mơ̆ng Ih sơsel đôč. Gơmơi pơyơr bơni Ih kơ Khua Yang, ơ Ơi Adai. Ama gơmơi pô amăng adai adih. Gơmơi bŏ hăng tơlơi hơ̆k mơak bơni Ih Khua Yang. Ih dŏ hrŏm hơbĭt abih bang mơnuih mơnam. Ih pla brơi, Ih hrih brơi, Ih pơjing brơi abih bang kiăng mơnuih yua, kiăng mơnuih rong, kiăng mơnuih pla. Samơ̆ ană mơnuih gơmơi ƀu pŭ ôh dram mơnam Ih hrih pơjing. Pơrai kơ ñu hăng gang, pơdjai ñu hăng ia jrao, pơrăm abih bang dram mơnam Ih, gơmơi tŭ mă tơlơi tơnap tap yua mơ̆ng pô gơmơi. Samơ̆ tơlơi khăp Ih prŏng, tơlơi pap Ih lu. Ih ƀu kơƀah ôh tơlơi khăp Ih, Ih khăp nanao. Gơmơi jing hlŭn kơ tơlơi soh, hlŭn kơ yang sat, mơ̆ng amĭ ama ơi yă đưm dih, năng lăp gơmơi nao tơlơi răm rai, năng lăp ƀing gơmơi nao war apui. Samơ̆ Ih khăp, Ih pap ană mơnuih. Ih brơi Yang Yêsu Krist trŭn rai pơ lŏn tơnah anai jing sa čô mơnuih. Luă gŭ gưt asăp Ama, tơl jao ñu pô jing mơnơ̆ng ngă yang. Djai pơ kơyâo bơrkal, pơala brơi mơnơ̆ng ngă yang kơ rĭm thŭn ană mơnuih čŭt ngă. Mơ̆ng anŭn yơh, abih bang mơnuih hlơi pô đaŏ Yêsu anŭn, ƀu kiăng ngă yang dơ̆ng tah mơ̆ng lŏn tơnah anai kơnơ̆ng hơwơ̆t Yang Yêsu jao ñu ngă yang laih. Abih bang mơnuih mă tŭ tơlơi rơnŏm hơbĭt. Ih pap brơi abih bang kơ hlơi pô đaŏ. Laih Ih djru gum hlơi pô thâo kơnang Ih. Gơmơi yơh mă tŭ tơlơi mơyun hiam anai. Bơni Ih Khua Yang. Abih bang tar ƀar lŏn tơnah. Mă bruă mơ̆ng hrơi sa truh hrơi năm, hrơi tơjuh ñu khŏm pơdơi. Gưt asăp Ih pơtă. Ngă tui Ih pơđar. rai pơ sang jơnum kơkuh pơpŭ adoh bơni kơ Ih, ơ Khua Yang. Ƀing gơmơi sa hrŏm hơbĭt, klăk klai mơnuih amăng lŏn tơnah anai, hơdơr bơni kơ Ih ƀơi mơguah anai. Ơ Khua Yang, gơmơi dơ̆ng nao tơlơi jơnum anai, rơkâo Ih pap brơi kâo mơ̆n. Tơlơi hơdip rĭm hrơi ka hiam, tơlơi hiăp rĭm hrơi ka djơ̆, tơlơi pơmĭn rĭm bruă ka geh. Dŏ lu ngă bơrơngot kơ Ih, ơ Khua Yang, kơnang Ih pap brơi. Rơkâo Ih pha brơi tơlơi mơyang Ih kơ rĭm čô hlơi pô đaŏ. Ih bŏ brơi tơlơi mơyang Ih kơ hlơi pô thâo kơnang. Ih tuh dŭm hiam hlơi pô gưt Ih. Ơ Khua Yang, mơguah anai, gơmơi dơ̆ng nao jơnum. Kơnang Ih pha brơi tơlơi dưi mơyang Ih pô git gai wai lăng. Čơdơ̆ng mơ̆ng blung truh pơ luč, tui hơdră hmâo laih. Ih hmâo črâo brơi laih. Hơdră anŭn hmâo khul pô adoh. Ih dŏ hơbĭt, ih adoh ha adoh. Ur dreo hơ̆k mơak bơni kơ Ih, hăng pran jua hơ̆k mơak. Ih yua boh hiăp kơ tơlơi adoh anŭn jing sa tơlơi pơtô. Jing sa tơlơi đĭ ai, jing sa tơlơi pơtrŭt, sa tơlơi alum. Kơ abih bang hlơi pô adoh mơ̆. Ha pran jua hơ̆k mơak hơbĭt adoh bơni kơ Ih. Laih anŭn djru ƀing pĕ gong bruă, Ih pha brơi thâo tơlơi rơgơi, tơlơi đañ, tơngan ñu, tai ñu, ta ñu, pran jua ñu, nao hrŏm hơbĭt. Pĕ ur dreo kiăng ư ang anăn Ih. Yua bĕ gong bruă anai kiăng kơ anăn Ih hmâo tơlơi hing ang. Djru brơi ƀing adoh mă đŏk geh găl kiăng kơ kơdrăm kơdrưh, ơ Khua Yang. Amăng anŭn dơ̆ng gơmơi či pioh mông iâu laĭ, Ih dŏ hơbĭt pô iâu laĭ djơ̆ tui Ih kiăng. Amăng anŭn dơ̆ng hmâo tơlơi pơyơr, Ih tuh lŏn hiam kơ hlơi pô hmâo pơyơr čơmah. Amăng anŭn hmâo tơlơi pơtô blang hmư̆ pơhiăp Ih. Rơkâo Ih bŏ brơi tơlơi mơyang Ih. Kiăng kơ rĭm čô gơmơi tŭ hmư̆ pơhiăp Ih, pơhiăp hơdip. Brơi gơmơi prŏng tui amăng tơlơi thâo hluh. Prŏng tui amăng tơlơi đaŏ. Prŏng tui amăng tơlơi lir pơgop Ih. Laih anŭn ƀing gơmơi či hơdip ngă tui tơlơi Ih kiăng mơ̆ng pơhiăp Ih. Gơmơi či ngă dơ̆ng tơlơi ƀơ̆ng gŏm ten, pơhơdơr glaĭ drơi jăn Ih. Rơkâo Ih dŏ hrŏm hơbĭt tuh hiam kơ rĭm čô gơmơi. Samơ̆ ơ Khua Yang, gơmơi hơdơr mơ̆n ƀing amĭ ama gơmơi, ơi yă gơmơi, ƀing tha rơma, ƀu dưi truh tah, yua kơ ñu tha rơma. Rơkâo Ih pha brơi tơlơi mơyun hiam, tơlơi alum mơ̆ng Yang Hiam Ih, nao čuă juh alum, brơi ñu tơkơnang đaŏ ƀơi anih ñu dŏ anŏ ñu nao. Hmâo lu ayŏng adơi gơmơi anih sang gang. Hmâo lu mơnuih năng ngă nao bộ đội. Hmâo lu mơnuih mă bruă ataih. Ơ Khua Yang, kâo rơkâo Ih dŏ hrŏm pơkơtang tơlơi đaŏ gơmơi. Brơi ñu lir hơbĭt hăng online, lir hơbĭt hăng trực tuyến, lir hơbĭt amăng tơlơi pơjơnum mơguah anai. Tar ƀar ƀơi lŏn tơnah anai, ngŏ yŭ grông rap. Hlơi pô ñu lir pơgop Ih djru ñu, brơi ñu hmâo tơlơi kơjăp kơtang amăng tơlơi đaŏ lir hơbĭt amăng online anai. Rơkâo Ih yua tơlơi jơnum anai, pơrâo ƀing mơnuih klah, ƀing mơnuih du, ƀing lui wir, laih đaŏ pơkŏn, brơi ñu thâo kơhma̱l soh, luă gŭ, tañ wơ̆t glaĭ pơgop hơbĭt hăng sa, hrŏm ƀing gơmơi ơ Khua Yang. Gơmơi bơni Ih jao abih hơdră iâu laĭ Khua Yêsu Krist. Amen. Ră anai ƀing ta thâo laih. Bơyan Noel truh laih. Anŭn jing kơ ngă brơi drơi jăn ƀing ta laih anŭn rơơt rơơt. Ƀing wai triu dŏ krŏng amăng hma rơơt biă mă. Samơ̆ ling jang nao pơthâo ƀu ñu rơnŭk rơnua bĕ ƀing gih. Mông anai kâo kơ pôl adoh hlăk ai hlăk krah pơyơr đĭ tơlơi adoh bơni hơơč kơ Ơi Adai. Jơ̆ng kơ hlăk ai hlăk krah adoh, laih anŭn čơđai aneh prŏng, prăp pre. Pơthâo brơi mơ̆n jing kơ nai kơ ñu. Laih anŭn prăp pre brơi ƀing čơđai ƀing ta. Hlak ai hmâo pơyơr đĭ laih tơlơi adoh. Tŏ tui jing tơlơi adoh mơ̆ng ƀing čơđai dơ̆ng. Kâo kơ ƀing čơđai đĭ pơ anăp. Pơyơr đĭ tơlơi adoh bơni hơơč kơ Ơi Adai. Ơi Adai. Bơni kơ ƀing čơđai hmâo pơyơr đĭ, ƀơ̆ng čơlah pơhiăp, bơni hơơč kơ Ơi Adai mơ̆ng tơlơi adoh. Mông anai jing kơ ƀing ta nao mơ̆ng tơlơi iâu laĭ. Kâo tha sang yang, laih anŭn iâu laĭ pơala brơi. Laih anŭn jing pô čih hră tal sa. Hlâo kơ nao tơlơi iâu laĭ, guah anai či hmâo mơ̆n, laih anŭn sa čô pơit đĭ čang iâu laĭ djru brơi kơ gơñu. Anŭn yă Ñuñ, plơi Breng 1, hmâo tơlơi ruă đih pơ sang pơgang. Ta dơr pioh mông iâu laĭ brơi ñu mơ̆n. Iâu laĭ brơi mơ̆n jing kơ sang Ơi Adai ƀing ta. Mơ̆ng kơ ding kơna Ơi Adai, laih anŭn sang Ơi Adai. Biă mă ñu bơyan anai, lan anai. Sang Ơi Adai hơ̆k mơak, čơkă hơdơr glaĭ hrơi Khua Yang Yêsu trŭn rai. Abih bang hơdră prep pre, čang ngă pơư pơang kơ anăn Ơi Adai. Lu bruă. Tơlơi adoh bơni, ngă gĕč, ngă sen. Abih bang tơlơi anŭn rĭm sang Ơi Adai či prep pre ră anai. Čang Ơi Adai tŏ tŏm hrŏm hơbĭt mơ̆n. Truh kơ hrơi anŭn. Čang ngă pơmơak kơ anăn Ơi Adai. Kâo kơ pô čih hră sang Ơi Adai plơi Breng ƀing ta đĭ gah anăp, iâu laĭ pơala brơi. Khua Yang Ơi Adai, pơyơr đĭ tơlơi kơkuh pơpŭ bơni hơơč kơ Ih. Ơi Adai jing Yang pô hrih pơjing adai lŏn, Yang hmâo tơlơi mơsêh mơyang, hmâo tơlơi dưi, Yang năng lăp kơkuh pơpŭ, năng lăp bơni. Ơ Ama, gơmơi bơni Ih yua kơ Ih ruah iâu gơmơi tŏng krah tơlơi kơnăm mơ̆t hơdip găn mơ̆ng Ană Ih Khua Yang Yêsu Krist hmâo trŭn rai ƀơi lŏn tơnah pĕh 2000 thŭn. Khua Yang ƀiă mơnuih hơdơr tơngia pơpŭ bơni kơ Ih. Ơ Ama Khua Yang, mơguah anai, rĭm anih, rĭm anŏk, rĭm dêh, rĭm čar, tar ƀar lŏn tơnah, ƀing ană bă Ih khăp tơduah ƀô̆ mơta Ih, nao ƀơi anăp Ih, ƀon kơkuh hăng pŭ bơni Khua Yang. Mơnit mông yom pơphan anai kâo dơ̆ng ƀơi anăp Ih, kiăng iâu laĭ pơala brơi kơ bruă nao krah sang Ơi Adai Breng ƀing gơmơi. Khua Yang Ih djru kar hăng ană bă Ih hmâo pơđah đĭ, yă Ñuñ hmâo tơlơi ruă, plơi Breng 1, hlăk dŏ đih ƀơi sang ia jrao, Khua Yang tơlơi ruă nuă ruă duăm. Ih pô yơh Khua Yang, nao čuă ngui juh lum hăng pơsuaih phlao brơi. Tui hăng tơlơi khăp, tơlơi pap prŏng prin Ih Khua Yang. Tơlơi mơsêh mơyang Ih Khua Yang hmâo ngă laih, tơdang Ih trŭn rai mă bruă Ama Ih 3 thŭn, Ih ngă lu mơta tơlơi mơsêh mơyang. Tơlơi gleh, tơlơi tơnap tap, tơlơi ruă nuă ruă duăm, ƀing arăng ba nao pơ Ih, ƀu hmâo sa mơta bruă Ih ƀu dưi ngă ôh. Ih dưi pơsuaih, dưi pơhlao brơi soh sel Khua Yang. Tơlơi mơsêh mơyang Ih rơnŭk ră anai ăt dŏ ngă đôč, dŏ pơrơđah đôč tŏng krah kơ ƀing ană bă Ih, kơ hlơi pô thâo kơnang Khua Yang. Ama hơi, mông anai rơkâo hăng iâu laĭ kơ Ih. Hơdơr djru mơ̆n sang Ơi Adai Ih tar ƀar lŏn tơnah. Dŏ hrŏm hơbĭt hăng ƀing ding kơna Ih pô pơtô, khua pô pơtô, đa wai lăng sang Ơi Adai. Brơi tơlơi mơyŭn hiam, tơlơi rơnŭk rơnua, tơlơi hiam tŏng tơlơi drơi jăn, tơlơi suaih pral, git gai wai lăng phung triu Ih hmâo jao brơi laih ƀing gơñu wai. Ơ Ama, čang kơ ƀing ană bă ană triu Ih dŏ kơjăp amăng Ih pô. Yua kơ rơnŭk anai jing rơnŭk tơlơi sat. Rơnŭk tơlơi răm rai, rơnŭk tơlơi plư, rơnŭk tơlơi pơkrŏng sah, rơnŭk tơlơi hưp ham, rơnŭk tơlơi blah wang, rơnŭk kheng klin, lŏn pư̆ čư̆ mơgơi. Lŏm ta biă mă yơh tơlơi truh lŏn tơnah Khua Yang. Ih krŏng kơjăp brơi phung sang Ơi Adai Ih tar ƀar lŏn tơnah. Tŏng krah čar Việt Nam ƀing gơmơi, tŏng krah sang Ơi Adai Breng ƀing gơmơi kar kaĭ mơ̆n Khua Yang. Kâo Ih dŏ hrŏm laih djru boh nik nak, bơyan anai jing bơyan kơjăp nao blan 12. Ơ Khua Yang, jing bơyan puih, bơyan pre prăp, Hơdơr kơ Ih pô Khua Yang hmâo trŭn rai ƀơi rŏng tơnah anai dih, amăng yan rơŏt rơŏt. Ƀing wai triu bŏ hăng tơlơi hơ̆k mơak, ƀuh nai nge tơkeng rai amăng plei Betlehem war aseh war rơmô. Ƀâo grĭ grĕñ, Ih luă gŭ Ih, Ih kiăng pơklaih mơnuih mơnam ƀing gơmơi Khua Yang. Rơkâo Ih dŏ hrŏm hăng rĭm boh sang Ơi Adai, hmâo prap pre amăng hơdră tơlơi adoh hiam, kiăng kơ pŭ bơni Ih, prap pre kơ tơlơi pơdah rup, kiăng kơ hơdơr glaĭ hơget hmâo tơlơi truh laih amăng rơnŭk Ih trŭn rai anŭn. Ơ Khua Yang, Ih djru krah sang Ơi Adai brơi gơmơi hmâo prap pre kơ tơlơi pơdah rup klăm lơ 24, laih lơ 23. Ơ Khua Yang, ƀing grup tơpul čơđai hlăk krah hlăk ai wơ̆t ƀing tha hrăl nao pơdah rup pơ plei Ia Tang, pơ B1 dih, čang Ih brơi tơlơi rơnŭk rơnua. Ơ Ama Khua Yang, lơ 22, ding kơna Ih, ơi Mơsen či nao pơtô pơ anih gah či se dih, plei Tŭng, kiăng kơ pơhaih tơlơi pơthâo hiam Ih. Hrŏm hơbĭt hăng ƀing tha sang yang ăt nao hrŏm, čang Ih brơi tơlơi rơnŭk rơnua, Khua Yang. Ih djru mơ̆n ơ Khua Yang, lơ jĕ giăm hloh, lơ 6, hmâo tơlơi jơnum pioh mông iâu laĭ anih sang Ơi Adai brơi ƀing gơmơi. Hmâo tơpul tŏng krah huyện Ia Grai ƀing gơmơi, hmâo rĭm boh sang jơnum, rĭm boh ƀing ding kơna Ih amăng Ia Grai ƀing gơmơi. Rai jơnum pioh mông iâu laĭ tŏng krah sang Ơi Adai brơi ƀing gơmơi, rơkâo Ih pô djru mơ̆n abih bang hơdră anŭn ơ Khua Yang. Ơ Ama Khua Yang, tôm mơta tơlơi kơkuh rơkâo iâu laĭ anŭn čang rơmang Ih dŏ hrŏm. Laih anŭn tơlơi hơget ka klă tôm djŏp ôh kiăng kơ iâu laĭ mơnit mông anai. Ơ Khua Yang, samơ̆ Ih thâo abih bang. Kơnang Ih dŏ hrŏm laih djru amăng hơdră yak rơbat nao blan 12 anai. Ih brơi tơlơi rơnŭk rơnua kơ abih bang phung ƀing djru đaŏ Ih rĭm anih, rĭm anŏ, rĭm dêh, rĭm čar. Laih anŭn phung ƀing djru đaŏ Ih tŏng krah sang Ơi Adai brơi ƀing gơmơi kar kaĭ mơ̆n. Amăng bruă asar đeh, bơyan puă pơdai, bơyan pĕ phê, boh tơroh, Ih pô dŏ hrŏm abih bang ƀing đaŏ Ih kiăng thâo hơdơr tơngia bơni Ih, anŭn jing phŭn tur yom biă mă yơh ƀing gơmơi jing ană bă Ih Khua Yang. Kâo pơyơr jao abih bang hơdră tơlơi kơkuh rơkâo iâu laĭ kơ Ih mông anai. Bơni Ih, iâu laĭ anăn Pô Pơklaih gơmơi Khua Yang Yêsu Krist. Amen. Ơi Adai jing Yang, Ñu ƀuh hăng thâo abih bang pran jua ƀing ta rai pơ sang Yang Ơi Adai kiăng kơkuh pơpŭ kơ Ñu. Blung hlâo amăng pran jua tơlơi mĭn ƀing ta, Ơi Adai jing Yang, Ñu ƀuh, Ñu thâo abih bang. Laih anŭn ƀing ta kơkuh pơpŭ kơ Ñu, pran jua tơlơi mĭn ƀơ̆ng jơlah pơhiăp ƀing ta. Hloh anŭn dơ̆ng, jing ƀing ta kơkuh pơpŭ kơ Ñu hăng gơnam Ơi Adai pha brơi ƀing ta, anŭn jing gơnam pơyơr. Mông anai jing kâo rơkâo kơ pă čô ƀing tha sang yang nao mă gơnam pơyơr. Kâo kơ ơi Đưnh, Ama Bưk, Yă Duyên hăng Amĭ Đan. Rơkâo abih bang ƀing ta lơ̆k hrŏm hơbĭt amăng hră Adoh 132. ta pơgop hăng hơbĭt hăng tha sang yang, pô ñă gơnam, ơi Thê đĭ gơnam anai, iâu laĭ pơyơr gơnam kơ Ơi Adai. Ơi Adai, Ama pô mơyang, pô phŭn tơlơi khăp, pô lăp biă mă, gơmơi pơyơr đĭ tơlơi kơkuh pơpŭ bơni kơ Ih, Ơi Adai ah. Yua Ih jing Ơi Adai tơm brơi hrơi anai nanao hlŏng lar ƀu thâo pơplih ôh. Tơlơi khăp Ih pơrơđah brơi kơ ană mơnuih gơmơi. Ơ Khua Yang, tơl Ih lui anih yom yang amăng adai, mă drơi jăn ană mơnuih rai ƀơi lŏn tơnah. Tơlơi khăp Ih anŭn pơrơđah brơi kơ ană mơnuih gơmơi. Klaih gơmơi mơ̆ng hlŭn yang sat, mơ̆ng tơlơi soh, jing gơmơi jing ană bă plei pla Ih khăp, ơ Ama. Gơmơi bơni kơ Ih prŏng prin biă mă, ơ Ama. Guah anai jing guah hrơi hiam klă. Nanao sang Adai Ih tar ƀar lŏn tơnah, phara kơnung djuai, phara tơlơi pơhiăp. Ơ Khua Yang, gơñu rai ƀơi sang yang Ih, kơkuh Ih jing Ơi Adai pô pơklaih gơmơi, pô song mă gơmơi, pô khăp gơmơi, ơ Ama. Ƀơi guah anai gơmơi bơni kơ Ih prŏng prin biă mă. Ih pha brơi kơ gơmơi sa mlam pĭt pơdơi hăng tơlơi rơnŭk rơnua. Ih pha brơi kơ gơmơi tơlơi suaih pral, hiam drơi jăn, yang mơguah anai gơmơi dưi truh ƀơi sang yang Ih. Ơ Ama, gơmơi pơyơr đĭ laih bah tơlah gơmơi bơni kơ Ih, hmâo pha brơi kơ gơmơi tơlơi hơdip. Ơ Khua Yang, gơmơi pơyơr đĭ bah tơlah gơmơi adoh bơni kơ Ih. Ơ Ama, mông anai gơmơi pơyơr đĭ tơlơi bơni hơơč Ih hmâo pha brơi kơ gơmơi amăng rơbat, amăng sa thŭn ta dưi lač rơgao laih. Ơ Khua Yang, hăng tơlơi rơnŭk rơnua. Ơ Ama, gơmơi jing ană mơnuih, Ih hrih mơjing hăng mơnuih lŏn. Gơmơi jing ană mơnuih, Ih pha brơi tơlơi hơdip. Anai yơh, ơ Khua Yang, ƀuh glaĭ ană bă Ih khăp. Tơdang Ih pha brơi kơ gơmơi jing ană čơreh ƀe gơmơi, mơnuih mlŭk gu pơtŏ hloh kơ abih bang ƀơi rŏng lŏn tơnah anai. Gơmơi jing ană mơnuih jik bruă ngă hmua, pla pơdai, ngă gah wa đôč. Ơ Khua Yang, gơmơi bơni kơ Ih dưi pha gơmơi djơ̆ kơ blan 11 anai, 12 anai. Gơmơi mă tŭ, Ih pha brơi angin, ia hơjan, brơi kơ braih pơdai gơmơi dưi mă tŭ. Ƀơi mông anai, ơ Khua Yang, ƀuh glaĭ ană bă Ih. Ơ Khua Yang, ba rai laih braih pơdai gơñu ƀơi anih gơmơi pioh pơdai adih. Ơ Khua Yang, đa đa sa ƀao, đa dua ƀao, đa klâo ƀao, tui hăng gơnam Ih hmâo pha brơi kơ gơñu mă bruă amăng thŭn 2024 anai, ơ Ama. Amăng anŭn anŭn djơ̆ kơ bơyan anai dơ̆ng mơ̆n, Ih pha gơmơi pĕ boh tơroh gơmơi, kơphê gơmơi, ơ Khua Yang, ñu pioh laih ƀơi kơthŭng anŭn đa pơyơr hăng pran jua ñu hmâo. Đa đa pơyơr hăng pran jua mơak. Ơ Ama, đa đa pơyơr sa črăn amăng pluh kơ Ih. Ơ Khua Yang, rơkâo kơ tơlơi mơyun hiam Ih. Ơ Khua Yang, pha brơi tơlơi hơdip mơ̆ng gah asar, mơ̆ng ngua pơdai, boh tơroh kiăng hmâo lu hloh dơ̆ng gah anăp anai. Blung hloh hloh kiăng gơmơi thâo pioh kơ Ih phŭn kơ tơlơi hơdip gơmơi rĭm čô, ơ Ama. Rơkâo kơ Ih pô pha brơi tơlơi mơyun hiam dơ̆ng mơ̆ng ƀing đaŏ Ih. Thâo khăp, thâo pơyơr, thâo pioh mông hrơi, tơlơi hơget gơñu hmâo, kiăng thâo bơni kơ Ih, ơ Ama hơi. Bơni kơ Ih djru kơ sang Adai Ih, plei Breng gơmơi. Dơ̆ng mơ̆ng pul akŏ mơjing ƀing tha sang yang mơ̆n, thâo yua gơnam anai ñu djơ̆ tui hăng tơlơi Ih kiăng, ơ Khua Yang. Mông anai rơkâo kơ tơlơi mơyun hiam Ih, hơơč mơyun kơ abih bang hơget ană bă Ih hmâo pioh laih ƀơi kơthŭng, ơ Khua Yang, amăng guah anai. Kiăng Ih djru ƀing tha sang yang thâo yua gơnam anai djơ̆ tui Ih kiăng mơ̆n. Gơmơi pơyơr đĭ gơnam pran jua rĭm čô gơmơi ƀơi tơngan Ih. Gơmơi pơgop pĭt, gơmơi iâu laĭ bơni anăn Pô Pơklaih gơmơi, Khua Yang Yêsu Krist. Amen. Hlâo ƀing ta hmư̆ tơlơi pơhiăp Ơi Adai, dŏ sa tơlơi adoh, anŭn jing tơlơi adoh mơ̆ng tha hrăl. Yơr đĭ tơlơi adoh, hlâo ƀing ta hmư̆ tơlơi pơhiăp Ơi Adai mơ̆ng ding kơna Ơi Adai. Rơkâo ƀing pul tha hrăl. tơlơi pơjơnum mơguah anai, amăng tơlơi kơkuh pơpŭ Ơi Adai, amăng tơlơi adoh jưh tŭ anai. Mông anai jing kơ mông ƀing ta či hmư̆ boh pơhiăp Ơi Adai găn mơ̆ng ding kơna Ơi Adai. Ƀing ta pơpŭ kơ boh pơhiăp Ơi Adai, kâo abih bang sang Ơi Adai ƀing ta gŭ dơ̆ng. Kâo jao kơ ding kơna Ơi Adai, pô pơpha boh pơhiăp Ơi Adai mơguah anai. Ta hmâo črăn phŭn laih, ƀing ta đŏk črăn phŭn. Hrŏm hơbĭt. Amăng hră Luk črăn 2 lăn 14. Anai črăn phŭn kơ Noel thŭn 24. Samơ̆ ƀing ta kiăng hơdơr glaĭ pơhiăp anai, ƀing ta đŏk hrŏm hơbĭt ta čơnăm. Sa, dua. Tơlơi guh kơang kơ Ơi Adai amăng anih glông hloh. Laih anŭn tơlơi rơnŭk rơnua ƀơi lŏn tơnah, tơlơi pap kơ ƀing mơnuih Ñu khăp. Sa wơ̆t dơ̆ng. Tơlơi guh kơang kơ Ơi Adai amăng anih glông hloh. Laih anŭn tơlơi rơnŭk rơnua ƀơi lŏn tơnah, tơlơi pap kơ ƀing mơnuih Ñu khăp. Luk črăn 24. Ƀing ta pơmĭn laĭ. Khua Yang Ơi Adai Ama, amăng anăn Yêsu Krist, gơmơi nao pơ anăp Ih. Ih pap brơi kâo blung hlâo, kâo jing mơnuih soh hloh ƀing soh, tŭ hloh ƀing tŭ, yua tơlơi pap Ih đôč, hmâo pha brơi kâo dŏ hơdip rŏng anai. Lăp ñu djai mơ̆ng đưm laih. Samơ̆ tơlơi khăp Ih djă kơ̆ng rông pioh, truh anai hling hlang hăng tơlơi pơsem yang Ih. Laih abih bang ƀing gơmơi anai amăng lŏn tơnah anai kơ rai mơ̆n. Năng lăp ƀing gơmơi nao war apui yơh. Samơ̆ tơlơi khăp pap Ih hmâo pơklaih ƀing gơmơi. Rơngai ƀing gơmơi mơ̆ng yang sat, Ih pơjing ƀing gơmơi ană plei pla Ih. Gơmơi lŏm gah Ih, anai gơmơi hmâo tơlơi mơyun hiam hloh kơ abih bang ƀơi lŏn tơnah. Ră anai ơ Khua Yang gơmơi jơnum kơkuh pơpŭ tơlơi bơni kơ Ih, kiăng laih tŏ tui gơmơi kiăng hrăm boh hiăp Ih. Rơkâo Ih pha tơlơi mơyang Ih kơ kâo laih rĭm čô gơmơi hrăm hơbĭt. Gơmơi bơni Ih Khua Yang Yêsu Krist. Amen. Kâo abih bang ta tơbĕr. Blung hlâo, pơyơr đĭ tơlơi kơkuh kơ Ơi Adai pô pơblang ƀing ta. Kơkuh kơ abih bang ƀing ding kơna, ƀing djă bruă sang yang hăng abih bang ƀing đaŏ. Ƀing ta hmâo găn laih 30 hrơi amăng blan 11. Ak ta bưp laih, rơngot ta bưp laih mơ̆n. Pơiă, rơŏt, hơjan, ƀing ta bưp laih. Ơi Adai krŭp kơ yŭ čang mơyang Ñu hăng brơi ƀing ta tơlơi rơnŭk rơnua hloh. Bơni kơ Ơi Adai lu mă. Ƀơi hrơi mơguah anai ƀing ta kiăng pioh mông hrăm boh hiăp Ơi Adai. Mơ̆ng phŭn bruă Tổng hội adih brơi akŏ kơ Noel thŭn 24 anai. Rơnŭk rơnua ƀơi lŏn tơnah. Yua hơget Ơi Adai kiaŏ rŭn Yêsu tơm tơnah anai, bruă phŭn ñu hơget? Ơi Adai thâo krăn ƀing Israel dŏ ƀơi lŏn tơnah anai ƀu hmâo tơlơi rơnŭk rơnua ôh. Yua kơ ƀing Israel dŏ gơyŭ tơlơi dưi ƀing Rôm ngă khua. Lu rơtuh thŭn dŏ gơyŭ čar Babilôn, hăng čar Siri, čar Êjip, lu boh čar pơkŏn dơ̆ng. Tui anŭn yơh gơñu ƀu hmâo tơlơi rơnŭk rơnua ôh. Kiăng kơ rơngai tui hăng pô ñu ƀu hmâo tơlơi rơnŭk rơnua ôh. Yua anŭn Ơi Adai pơkiaŏ trŭn Yêsu ƀơi lŏn tơnah anai kiăng pha brơi tơlơi rơnŭk rơnua. Yuan laĭ mục đích Chúa Giêsu đến thế gian để đem sự bình an. Ba tơlơi rơnŭk rơnua kơ lŏn tơnah. Hmâo tơlơi rơnŭk rơnua hă ƀĭ, có bình an hay không, do chính mình. Đức Chúa Trời đã ban cho rồi. Nhưng chúng ta được hưởng bình an hay không do chính mình. Kâo hiăp Yuan biă, yua kơ hmâo tơ̆ng krah ƀing ayŏng adơi Yuan hmâo rai jơnum hơbĭt. Čô dua. Yua anŭn ƀing ta anai, Yang Yêsu rai laih mơ̆ng tơnah anai, 2024 thŭn laih. Yêsu trŭn rai tơnah anai kiăng pha tơlơi rơnŭk rơnua, ta hmâo tơlơi rơnŭk rơnua laih hă kă? Ră anai amăng lŏn tơnah anai, ƀu hmâo tơlơi rơnŭk rơnua ôh. Čar hưp ham. Čar anŭn ƀu hmâo tơlơi rơnŭk rơnua ôh. Lŏn pă, lŏn čar pă, hmâo tơlơi mơ̆ kiăng, hmâo laih kiăng hmâo dơ̆ng, lu laih kiăng lu hloh dơ̆ng. Jing ƀu hmâo tơlơi rơnŭk rơnua ôh. Yua tơlơi kiăng mơ̆ đơi yơh. Yua kơ ñu laĭ, čăn pă ăm pă. Mơ̆ng pă tơbiă rai kơ tơlơi pơblah wang. Yua mơ̆ng tơlơi hưp ham, tơlơi kiăng mơ̆. Hmâo laih, kiăng hmâo hloh dơ̆ng. Lu laih, kiăng lu hloh dơ̆ng. Drŏng hloh, drŏng laih, kiăng drŏng dơ̆ng. Rơgơi laih, rơgơi dơ̆ng, tang laih, kơtang dơ̆ng. Anŭn jing ngă brơi pran jua pô ñu ƀu rơnŭk rơnua. Yua lĕ không thỏa mãn cái gì mình đã có. Yua anŭn jing mất sự bình an. Ngă tơlơi rơnŭk rơnua. Tơdah hơget ih hmâo laih ih rơnŭk rơnua yơh. Hơget ih hmâo ih mơak yơh, ih hrăp yơh. Hơget ih kiăng hmâo dơ̆ng lĕ hăng tơlơi tơpă. Ih ba tơlơi rơnŭk rơnua. Samơ̆ tơdah ih kiăng hmâo đĭ dơ̆ng ƀu soh ôh. Lu hloh dơ̆ng ƀu soh ôh. Samơ̆ anăm lĕ tơlơi hưp ham ôh. Salômôn ñu laĭ: Tơdah kâo hmâo sa boh ƀañ krô đôč, samơ̆ tơlơi rơnŭk rơnua yom hloh kâo hmâo gơnam ƀơ̆ng huă mơnơ̆ng ngă yang beh bai samơ̆ ba tơlơi rŭng răng. Yua laĭ, có một bánh khô mà hòa thuận hơn nhà đầy dẫy thịt tế lễ mà cãi lộn nhau. Ră pơtưh čih. Ih hmâo ƀañ krô, kiăng lĕ tơnap kơƀah, djŏp ƀing hrơi đôč. Ih rơnŭk rơnua, yom hloh, ih hmâo dram gơnam rơbeh bai, mơ̆ tơlơi pơblah, pơdjơ̆ pơsao, pơmĕ sua. Yêsu trŭn rai kiăng brơi tơlơi rơnŏm. Yêsu trŭn rai kiăng ba tơlơi rơnŭk rơnua. Samơ̆ tơlơi rơnŭk rơnua ƀu dưi hmâo ôh kơ ta yua pô ta. Yang sat ngă khua pơtao ƀơi lŏn tơnah anai, brơi ƀing ta hmâo tơlơi rŭng răng. Ñu mŭt amăng pran jua pô anŭn, pô anŭn hmâo tơlơi hưp ham. Mŭt pran jua pô, pô anŭn pơgao ang. Pơgao ang hăng tơlơi hưp ham hmâo tơlơi pơblah. Pơgao ang ih ƀu chịu thua pô kŏn ôh. Tơlơi hưp ham kiăng pơmĕ sua dram gơnam pô kŏn, anŭn jing khua yang sat mơtam pran jua. Ñu ƀu hmâo rơnŭk rơnua. Akŏ ta hrăm anai tơlơi rơnŭk rơnua. Akŏ anai akŏ Noel hŏ. Rơnŭk rơnua lŏn tơnah pioh hrơi Noel. Ta hrăm anai akŏ ñu tơlơi rơnŭk rơnua. Sa ta kiăng hrăm. Tơlơi rơnŭk rơnua hiư̆m kiăng glaĭ. Hiư̆m kiăng blang. Hiư̆m kiăng pia. Boh čreo, boh hiăp čreo, pơñun dih ñu iâu, ơi yă đưm dih kiăng pia. Hơget kiăng laĭ, anŭn kiăng pia. Yuan ñu ý nghĩa, kiăng pia. Tơlơi rơnŭk rơnua kiăng laĭ. Pran jua tơlơi pơmĭn ƀu rŭng răng ôh. Pran jua tơlơi mĭn nao anŭn hơbĭt ƀu rŭng răng ôh. Ƀu hmâo tơlơi huĭ hyưt. Ƀu hmâo tơlơi huĭ bral, hơget dơ̆ng tah. Anŭn tơlơi rơnŭk rơnua. Pran jua ih hơđơ̆ng, samơ̆ tơlơi mĭn ih ƀu rơngai ôh, ƀu dưi rơnŭk rơnua ôh. Pran jua tơlơi mĭn ƀing ta hơđơ̆ng, tơlơi rơnŭk rơnua. Ƀu hmâo huĭ, ƀu hmâo bral. Ih huĭ bral, jing ih ƀu hmâo rơnŭk rơnua ôh. Ih rơnŭk rơnua, huĭ mŭt, rơnŭk rơnua đuaĭ. Bình an đã có, khi sợ hãi đến, bình an sẽ biến mất đi. Ih hlak hmâo tơlơi rơnŭk rơnua, ih hmâo tơlơi huĭ, tơlơi rơnŭk rơnua rơngiă abih yơh. Ƀu hmâo tơlơi huĭ bral kơ tơlơi hơget dơ̆ng tah, anŭn tơlơi rơnŭk rơnua. Mơ̆ng gah rơngiao ba rai, ƀôdah amăng lăm ta rơkai rơkai mơ̆n. Anai yơh jing pơblang kơ tơlơi rơnŭk rơnua. Kôlôs črăn 3 lan 15. Amăng hră Kôlôs anai čih rơđah biă mă, brơi ƀing ta thâo. Kâo đŏk ƀing ta. Brơi tơlơi rơnŭk rơnua Krist, drơi jăn Krist, kiăng laĭ mơ̆ ƀing đaŏ. Kâo đŏk glaĭ sa wơ̆t dơ̆ng. Kôlôs črăn 3 lan 15. Brơi tơlơi rơnŭk rơnua Krist pha brơi dŏ nanao amăng pran jua ƀing gih. Yang Yêsu trŭn rai kiăng brơi tơlơi rơnŭk rơnua. Hlơi pô ñu hmâo Krist Yêsu anŭn, ñu anŭn hmâo tơlơi rơnŭk rơnua. Samơ̆ Yêsu Krist rai, ƀu hmâo dŏ ôh pran jua pô anŭn, pô anŭn ƀu hmâo tơlơi rơnŭk rơnua. Hră Adoh Đăp črăn 4 lan 8, ơi Dawid, pơtao Dawid. Ñu čih: Ơ Yêhôwa, kâo či đih laih anŭn pĭt rơnŭk rơnua, yua kơ hơjăn Ih đôč dưi brơi kâo dŏ hơdip amăng rơnŭk rơnua. Amăng tơlơi rơnŭk rơnua. Dawid jing sa čô pơtao, sa čô huĭ pŭ Ơi Adai. Tơdah amăng čar lŏn tơnah anai hmâo pơtao huĭ pŭ kơ Ơi Adai hrup Dawid anai čar rơnŭk rơnua biă mă. Brơi ƀing ta sem glaĭ. Ơi Adai ƀu hmâo brơi ƀing ta rŭng răng ôh. Yang Yêsu trŭn rai brơi rŭng răng ôh. Yang Hiam trŭn rai ƀu hmâo brơi rŭng răng ôh. Ba tơlơi rơnŭk rơnua. Samơ̆ yua hơget ta ƀu hmâo rơnŭk rơnua? Ƀu djơ̆ Ơi Adai ƀu brơi ôh. Yua kơ ta ƀu dŏ ôh amăng Ơi Adai. Ơ Yêhôwa, kâo đih laih anŭn pĭt rơnŭk rơnua. Dawid laĭ, kâo đih laih pĭt rơnŭk rơnua. Yua kơ hơjăn Ih đôč brơi kâo dŏ hơdip amăng tơlơi rơnŭk rơnua. Lu ƀing ta hmâo phê lu. Pĭt ƀu rơnŭk rơnua ôh yơh ƀĭ. Phê ta boh weh. Samơ̆ ƀing klĕ. Hrơi anai ƀơi 7, ƀơi 7, ƀơi 4, hơwơr bĭt mơ̆n. 20 čô ƀing Jrai nao klĕ phê Yuan. Pĕ rơngai đa huang. Pô Yuan đĭ xe krua, gơmăt găn găn nao ƀuh ñu pĕ. Mŭt ñu. Gih pĕ nao pĕ pah hă, pah. Hrơi gih pah hă, ƀôdah nao pah hrơi hă, pah, pah tă kĭ anŭn. Ñu pô pơkŏn lĕ mơi pĕ kĭ tă. Hơbâo dôm, hơbâo dôm. Pô pơkŏn lĕ gơmơi mă prăk hrơi. Yuan klĕ iâu hĭ công an, nao mă goh ñu 20 čô. Tơlơi hưp ham, tơlơi hlĕn ƀlŏr. Ba kơ ñu mă krư̆ abih ñu 20 čô anŭn. Ƀu thâo ôh plơi hlơi. Ƀơi số 77, 74, rơngot biă. Tơlơi ngă brơi ƀing pla phê anŭn ƀu rơnŭk rơnua ôh, yua kơ hmâo tơ̆ng krah ƀing mơnuih sat ƀai. Samơ̆ tơdah hlơi pô ñu dŏ hmâo Khua Yang, ơ ih anai, rơkâo ih wai lăng brơi phê kâo, anăm brơi ƀing tơlơi mŭt ôh, ta ngă ƀĭ, hmâo ƀĭ. Ih tŏng ten rai tơlơi iâu laĭ, ih tŏng ten duah ƀô̆ mơta Ơi Adai. Ơi Adai brơi ling jang gang brơi hmua ih, ƀu hmâo hlơi pô klĕ phê ih ngă ƀĭ. Hmâo ƀĭ. Ih či hmâo rơnŭk rơnua. Samơ̆ tơdah ih kŭn rŏng Ơi Adai, Ơi Adai ƀu kiaŏ nao ling jang wai lăng brang brơi ôh. Wơ̆t ih wai lăng. Ih pĕ phê kơ anai, arăng klĕ kơ adih. Ƀu dưi wai lăng mă pô. Čơđai ñu laĭ anai, dua, tơlơi rơnŭk rơnua hlak dŏ hơdip, ruă duă, djai, ăt dŏ hmâo rơnŭk rơnua đôč. Philip, črăn 3 lăn 8c. Kâo hmâo Krist jing yom hloh abih bang. Ih suaih pral, ih hmâo Krist, ih rơnŭk rơnua. Ih ruă duăm, ih hmâo Krist, ih rơnŭk rơnua. Ih djai hmâo Krist, rơnŭk rơnua. Ƀu hmâo Krist ôh. Ih dŏ hơdip, ih rŭng răng. Ih ruă, ih rŭng răng, ih djai, djai rŭng răng dơ̆ng nao war apui. Hlơi pô hmâo Krist, dŏ hơdip, rơnŭk rơnua hmâo Krist ngă khua. Ih ruă duăm hmâo Krist pô wai lăng brơi. Ih djai hmâo Krist ba ih plơi hiam. Anai yơh kiăng blang tơlơi rơnŭk rơnua. 1 Pêtrôs črăn 5 lăn 7. Jao abih tơlơi blơ̆ng bơngơ̆t rŭng răng ih kơ Khua Yang, ih rơnŭk rơnua yơh. Rĭm čô ƀing ta khŏm hmâo tơlơi blơ̆ng. Blơ̆ng bơngơ̆t. Blơ̆ng lu blơ̆ng. Rŭng hmâo rŭng. Samơ̆ ih jao abih tơlơi blơ̆ng bơngơ̆t ih, rŭng răng ih Khua Yang, ih či rơnŭk rơnua. Tơdah ih wai pô ih, ih pơgang pô ih, djru pô ih, ih ƀu anăm ôh. Ih rơngiă tơlơi rơnŭk rơnua. Yakơ črăn 3, lăn 16, 18. Yakơ črăn 3, črăn 16, 18. Yua kơ pă hmâo tơlơi anet, tơlơi rơañ, tơlơi hil, laih anŭn tơlơi hmâo tơlơi rŭng răng, laih anŭn djŏp mơta tơlơi sat. Samơ̆ mơnuih hmâo rơgơi mơ̆ng hăng ngŏ adih. Hlâo kơ abih bang ñu hmâo pran jua rơgoh. Ñu dŏ rơnŭk rơnua hăng arăng. Ƀu hmâo tơlơi anet. Ñu mơak hăng arăng. Thâo khăp, thâo pap, laih anŭn thâo ngă lu bruă hiam. Ñu klă tơpă, ƀu pơang ôh. Laih anŭn ƀing mơnuih ngă tơlơi rơnŭk rơnua kar hăng pla pơjeh tơlơi rơnŭk rơnua. Laih anŭn gơñu či puă tơlơi tơpă klă yơh. Tơlơi rơnŭk rơnua yua mơ̆ng pô ta. Ta jai rơnŭk rơnua, ta puă rơnŭk rơnua. Ta jai rŭng răng, ta puă rŭng răng. Ih hil arăng, ih či rŭng răng, ƀu hmâo rơnŭk rơnua. Ih khăp arăng, ih či hmâo rơnŭk rơnua. Ih nač, ih pơiăng arăng, ih či mă tŭ tơlơi rŭng răng. Ih khăp pap, djru arăng, ih rơnŭk rơnua. Rơnŭk rơnua hơbĭ, yua pô ta. Ta hrăm tal dua dơ̆ng. Ƀing hlơi ƀu hmâo tơlơi rơnŭk rơnua ôh. Ƀing hlơi ƀu hmâo tơlơi rơnŭk rơnua ôh. Sa anai, ƀing ƀu hmâo Yang Yêsu dŏ amăng pran jua ñu, ƀu hmâo tơlơi rơnŭk rơnua ôh. Ai không có sự bình an. Những người không có Chúa Giêsu trong lòng, người đó không có sự bình an. Tơlơi mĭn ñu, yang sat ngă khua, yang sat git gai pran jua tơlơi mĭn ñu. Ñu jing hlŭn kơ yang sat. Yang sat git gai tơlơi hơdip ñu rĭm hrơi. Êsai črăn 57, lăn 2. Ñu či mŭt nao amăng tơlơi rơnŭk rơnua, hlơi pô hơdip tơpă klă, ñu či hmâo tơlơi pơdơi ƀơi sưng ñu pô. Hlơi pô ñu mŭt nao amăng Krist Yêsu amăng Ơi Adai anŭn, ñu či hmâo rơnŭk rơnua. Tơlơi rơnŭk rơnua anih pơ ñu dŏ anŏ pơ nao. Samơ̆ hlơi pô hmâo Krist Yêsu ôh, yang sat ngă khua ñu, ñu ƀu hmâo rơnŭk rơnua ôh. Yuđas Iskariôt, ñu ƀu hmâo tơlơi rơnŭk rơnua ôh. Yêsu jing yang kơ ƀing yang, pơtao ƀing pơtao. Samơ̆ Yuđas ƀu hmâo rơnŭk rơnua ôh. Amăng 12 čô anŭn, 11 čô hmâo tơlơi rơnŭk rơnua. Yuđas ƀu hmâo rơnŭk rơnua ôh, tơl nao djai hĭ pô ñu ruăt tơkuai. Yua hơget? Yua kơ ñu jum yang sat ngă khua pran jua ñu. Yang prăk mŭt amăng pran jua ñu. Yang hlĕč mơ̆ng amăng pran jua ñu, yang klĕ mŭt amăng pran jua ñu. Rôm črăn 8, lăn 6 ñu laĭ. Truh pơ lăn 9. Kơ rơ̆k ƀing ta hmư̆. Khăp pơmĭn, khăp pơmĭn kơ tui asar đeh. Ba tơlơi djai, khăp. Tơlơi khăp ƀing ta, pơmĭn ƀing ta, tui asar đeh kiăng. Ba tơlơi djai. Samơ̆ tơlơi khăp pơmĭn kơ tui hăng Yang Bơngăt Hiam. Ba nao tơlơi hơdip, tơlơi rơnŭk rơnua. Pơhiăp pơrơđah mă. Tơlơi khăp, tơlơi pơmĭn, tui asar đeh ta. Tơlơi hlĕn, tơlơi ƀlŏr, tơlơi klĕ, tơlơi dŏp, tơlơi pham, tơlơi ƀrưh mơñah, tơlơi gao ang, tơlơi ƀơ̆ng mơñum măt pai, tơlơi pơyŭ pơdê, hăng lu tơlơi pơkŏn dơ̆ng. Anŭn asar đeh, ba gră tơlơi djai. Samơ̆ khăp pơmĭn kơ tơlơi tui Yang Bơngăt Hiam kiăng. Ngă tui hră pơhiăp anai kiăng, ih či hmâo tơlơi rơnŭk rơnua. Yua pô ta ruah tŏ. Rơnŭk rơnua, hăng tơlơi djai yua pô ta. Lăn 7 ñu laĭ, yua kơ tơlơi khăp pơmĭn gah asar anai jing iăt hăng Ơi Adai. Ih đaŏ tŏ, ih tŭ pơtem tŏ. Tơdah ih khăp kơ asar đeh kiăng, ih jing iăt hăng Ơi Adai. Kẻ thù của Đức Chúa Trời á. Người nào mà làm theo ý riêng xác thịt, người đó là chống lại Đức Chúa Trời. Dù nó người mục sư, hay trưởng đạo, chấp sự, tín đồ, không làm theo Đức Chúa Trời, làm theo ý riêng là chống lại ý lệnh của Đức Chúa Trời. Jing iăt hăng Ơi Adai. Yua kơ ñu ƀu gưt ôh tơlơi juăt Ơi Adai. Kŏn tui gưt lơi. Ƀing hlơi tui asar đeh, ñu ƀu pơmơak kơ Ơi Adai ôh. Ih ngă tui ih kiăng pơmơak ih pô kiăng. Jing Ơi Adai ƀu mơak hăng ih ôh. Yuđas, pô djơ̆ ñu jing thủ quỹ djă prăk đàng hoàng. Ƀing ñu ruah mă, ƀu hmâo hlơi khua ôh. Kơnơ̆ng kơ Yêsu, Yuđas, pô djă prăk. Abih bang ding kơna hơdơ̆ng đôč. Ñu arăng pơpŭ ñu yom biă mă. Samơ̆ ñu hơdip tui asar đeh ñu kiăng. Klĕ tŏ mơ̆ng prăk anŭn. Mă tŏ mơ̆ng anŭn, nua apah tơlơi soh anŭn jing tơlơi djai. Ƀu djơ̆ Yêsu. Pô ñu ruah tŏ pô ñu. Ƀing ta rơngai mơ̆n. Ơi Adai ƀu mơak ôh. Yua kơ pô ngă tui pô kiăng. Lăn 9 ñu tui anŭn. Sĭt biă mă Yang Bơngăt Hiam, Ơi Adai dŏ amăng ƀing gih. Ƀing gih ƀu hơdip tui asar đeh dơ̆ng tah. Dơ̆ng ôh, samơ̆ hơdip tui Yang Bơngăt Hiam. Hlơi pô ñu ƀu hmâo Yang Hiam Krist, ñu anŭn ƀu lŏm kơ Krist ôh. Hlơi pô đaŏ, Mennonite, Thánh Khiết, Trưởng Lão, Ngũ Tuần, Baptist, Mennonite, hăng lu yua phái pơkŏn Cơ Đốc Phục Lâm, ƀôdah Chứng nhân Giê-hô-va, ƀôdah Hội Thánh Giê-hô-va, ƀôdah tơlơi đaŏ kơ Liên Hiệp Cơ Đốc, ƀôdah Cơ Đốc Truyền Giáo, Hội Thánh Việt Nam, lu mơ̆ng tơlơi đaŏ mơ̆ng lŏn tơnah anai. Samơ̆ tơdah ƀu hmâo Krist Yêsu ôh, ƀu hmâo Yang Hiam ôh, ñu anŭn ƀu lŏm kơ Krist ôh. Ta hrăm ta mrô klâo, mrô dua anai. Ƀing hlơi ƀu hmâo tơlơi rơnŭk rơnua ôh. Ƀing pơdŏp tơlơi soh ƀu hmâo tơlơi rơnŭk rơnua ôh. Ih ngă tơlơi soh ih pơdŏp. Kâo lĕ bảo đảm 100%, 200%. Pô pơdŏp tơlơi soh ƀu hmâo tơlơi rơnŭk rơnua ôh. Ih ngă tơlơi soh hăng rơkơi, soh hăng bơnai, soh amĭ ama, ayŏng adơi, soh hăng Ơi Adai. Ih pơdŏp hĭ klĕp ƀu hmâo tơlơi rơnŭk rơnua ôh. Lu mơnuih rơnŭk rơnua ƀlŏr. Giả hình, bình an giả hình. Ñu nao ia pai. Ñu mơñum kơphê, kiăng rơngiă tơlơi rŭng răng ñu. Ñu mơñum ia beer, kiăng rơngiă tơlơi rŭng răng ñu. Ñu mơñum ia pai lăk, kiăng hĭ abih hĭ tơlơi rơngot hning ñu. Ƀôdah lu bruă pơkŏn dơ̆ng. Ƀôdah ih nao thŏng ngă du lịch, nao pơ tỉnh anai tỉnh dih čar dih, tơlơi rŭng răng ih ƀu abih ôh, yua ih pơdŏp tơlơi soh. Yua dah pơdŏp tơlơi soh ñu 3 thŭn. 3 thŭn pơdŏp tơlơi soh. Nao tŭt ñu nao pơdjai pô ñu. Nhiều người tự tử, đa số là do tội lỗi, giấu tội lỗi, pơdŏp tơlơi soh, ƀu hmâo rơnŭk rơnua. Hmâo lu mơnuih, arăng nao juh alum, kiăng kơ ñu anăm hmâo tơlơi rŭng răng, samơ̆ ƀu dưi ôh. Mơi nao iâu laĭ lu anih, pô anai pô adih. Arăng hil biă. Biă mă ñu mă luyện. Hlâo či iâu laĭ ƀing ruă anŭn. Ih khŏm phaih tơlơi soh ih mơ̆. Iâu laĭ Ơi Adai hmư̆. Hlơi pô pơdŏp tơlơi soh ñu ƀu kiăng pơđah ôh. Ƀu iâu laĭ, ƀu hmâo tơlơi Ơi Adai laĭ glaĭ ôh. Yua anŭn mơ̆ng tơlơi soh mŭt, tơlơi rơnŭk rơnua tơbiă. Yua anŭn hlơi pô khŏm ƀơi tơlơi soh, pô anai ƀu rơnŭk rơnua ôh. Gah rơngiao klâo rao mač, huă asơi hăm sang anŏ, ƀu hmâo hơget samơ̆ lăm dêh ñu rŭng răng mă. Yang sat pơčŭt ñu, ih soh, ih soh, ih soh, ih soh. Yang Hiam laĭ, ih soh, ih soh, ih soh, ih soh. Samơ̆ hlơi pô ñu phaih tơlơi soh ñu, hmâo rơnŭk rơnua. Anai yơh kiăng Ơi Adai djru kâo, djru rĭm čô ƀing ta. Tal klâo ta hrăm. Ngă hiư̆m pă dưi hmâo tơlơi rơnŭk rơnua? Làm thế nào chúng ta được hưởng sự bình an? Êsai črăn 26 lăn 3. Grŏp ƀing ta amăng hră Êsai anai, kiăng kơ brơi ƀing ta ƀuh hăng thâo. Amăng lăn anai jing brơi ƀing ta ƀuh, ta hmâo tơlơi rơnŭk rơnua, hăng ƀu hmâo tơlơi rơnŭk rơnua, yua kơ mơ̆ng pô ta. Tơdah ƀing ta thâo hmâo Ơi Adai git gai, hmâo Ơi Adai wai lăng, hmâo Ơi Adai pha brơi ƀing ta či rơnŭk rơnua. Samơ̆ tơdah ƀing ta pơdŏp, ta ƀu hmâo tơlơi rơnŭk rơnua. Êsai črăn 26 lăng 3. Pô hlơi pioh tơlơi mĭn ñu đaŏ kơnang kơ Khua Yang, ñu či wai lăng pô anŭn amăng tơlơi rơnŭk rơnua tŭm nŭm yơh. Yua kơ pô anŭn đaŏ kơnang kơ ñu. Kâo đŏk glaĭ Êsai črăn 26 lăng 3. Pô hlơi pioh tơlơi mĭn ñu đaŏ kơnang kơ Khua Yang, ñu či wai lăng pô anŭn amăng tơlơi rơnŭk rơnua tŭm nŭm. Tơlơi rơnŭk rơnua mơnuih ta lĕ ƀlŏr. Pơdŏp tơlơi soh, ngă lu mơta tơlơi ƀu rơnŭk rơnua. Samơ̆ hlơi pô đaŏ kơnang, tơlơi mĭn ñu jao kơ Ơi Adai wai lăng brơi, ñu anŭn či hmâo rơnŭk rơnua, yua pô anŭn đaŏ kơnang kơ Ơi Adai. Laih anŭn amăng hră Yôhan, črăn 14, lăm 27. Kâo pioh glaĭ tơlơi rơnŭk rơnua kơ ƀing gih. Kâo brơi tơlơi rơnŭk rơnua kâo pô kơ ƀing gih. Kâo brơi ƀing gih ƀu djơ̆ kar hăng lŏn tơnah brơi ôh. Pran jua ƀing gih anăm ƀlơ̆ng bơngơ̆t hăng rŭng răng ôh. Yêsu hlâo ñu đĭ pơ adai adih. Kâo pioh brơi ƀing gih tơlơi rơnŭk rơnua. Ƀu djơ̆ hrup lŏn tơnah brơi ôh, lŏn tơnah rơnŭk rơnua yơh, rơnŭk rơnua blip hmâo tơlơi rŭng răng. Ăt klă yơh mă klă hmâo tơlơi rơngot čŏk hia. Samơ̆ Yêsu brơi tơlơi rơnŭk rơnua. Kâo đŏk glaĭ hră Adoh Đăp, črăn 4, lăn 8, Dawid ñu laĭ: Ơ Yêhôwa, kâo đih hơbĭt rơnŭk rơnua, yua kơ jăn Ih đôč dưi brơi kâo rơnŭk rơnua. Tơdah ƀing ta kiăng kơ rơnŭk rơnua, nao pơ Ơi Adai. Mơ̆ tơdah dơ̆ng, kiăng kơ rơnŭk rơnua anŭn ngă ƀă dŏ amăng pô prŏng hloh. Kâo đŏk hră Ơi Long ñu blang mơ̆ng Mi. Ñu blang mơ̆ng Yuan ôh. Hlơi dŏ amăng pô prŏng hloh ñu kiăng kơ rơnŭk rơnua. Hlơi dŏ kơ yŭ kơ tơu pô khua abih tơlơi dưi. Ñu dưi laĭ kơ Khua Yang: Ih jing pô djru hăng pô pơgang kâo, Ih jing Ơi Adai kâo, ƀơi Ih kâo kơnang. Anai yơh Ơi Dawid ñu hmâo mưn găn laih. Ñu dŏ amăng Ơi Adai. Dŏ amăng pô prŏng hloh. Ñu kiăng rơnŭk rơnua. Hlơi pô tơbiă đuaĭ mơ̆ng Ơi Adai, hlơi pô klah đuaĭ mơ̆ng Ơi Adai, ñu ƀu hmâo tơlơi rơnŭk rơnua ôh. Ƀing ta kiăng wơ̆t rơnŭk rơnua, dŏ bĕ amăng Ơi Adai. Ñu laĭ dơ̆ng, ta črăn anai mơ̆n, kơ lăn tŏ tui. Lăn 14 ñu laĭ. Ơi Adai laĭ: Kâo či pơklaih kơ hlơi pô khăp kơ Kâo, hăng brơi kơ ñu dŏ rơnŭk rơnua ƀơi anih glông yua kơ ñu thâo krăn Kâo. Sa, khăp kơ Ơi Adai. Dua, thâo krăn Ơi Adai. Dua rơ̆t. Khăp kơ Ơi Adai, thâo krăn Ơi Adai, Ơi Adai či brơi rơnŭk rơnua. Ih đaŏ Ơi Adai mơ̆n, ƀu khăp Ơi Adai ôh. Ih đaŏ Ơi Adai mơ̆n, ƀu thâo krăn Ơi Adai ôh. Ƀu thâo krăn Yêsu ôh. Hrup Israel. Mă arăng tơkeng kơ Yêsu, truh pơ Yêsu, 33 thŭn, ƀing Israel ƀu thâo krăn Yêsu ôh. Ƀiă đôč mơnuih thâo krăn Yêsu. Tơl Yêsu djai hơdip glaĭ đĭ plơi hiam. Ơi Pôl jing sa čô pô Pharisi, nai pơtô kơ tơlơi juăt Môis kơ abih bang lŏn čar Israel. Ñu jing nai pơtô giáo sư. Samơ̆ ƀu thâo krăn Yêsu ôh. Ñu ngă hră pơ Đamas, pơ čar Siri anŭn. Kiăng ngă hră nao ngă sat kơ ƀing plơi Yêrusalem, ƀing đaŏ Yêsu. Ƀơi mông anŭn răk đĭ seh, Yêsu pơdah brơi ñu, ñu ƀuh, ñu lĕ rơbuh. Ơ Sôl, ơ Sôl, ih tŭ juă kâo. Hlơi ih jing? Yêsu laĭ: Kâo jing Yêsu, pô ih ngă sat anai. Mơ̆ng anŭn ñu thâo krăn Yêsu. Ñu bum mơta, brơi ƀing ding kơna iâu laĭ klaih mơta ñu. Ñu nao ră ruai tơlơi pơhiam tơl djai. Ñu jing ƀing Israel lĕ ƀu thâo krăn Yêsu ôh. Ƀing ta rai jum amăng sang rai plơi Breng ƀô̆ blai, ƀu thâo krăn Yêsu ôh. Ta mơ̆ng kơnua ƀĭ. Ĕp brơi ƀing ta. Ơi Adai laĭ: Kâo či pơklaih kơ hlơi pô khăp kơ Kâo, hăng brơi ñu rơnŭk rơnua pơ anih glông yua ñu thâo krăn Kâo. Lăn 15 ñu laĭ: Tơdah gơñu iâu laĭ kơ Kâo, Kâo či laĭ glaĭ kơ ñu. Tơdah ñu dŏ amăng tơlơi tơnap tap, Kâo či dŏ hrŏm hăng ñu. Ta kiăng bĕ Yêsu dŏ hrŏm ƀing ta. Tơdah dŏ amăng tơnap tap, Yêsu dŏ amăng ta, tơdah thâo krăn Ñu, tơdah ƀing ta khăp kơ Ñu. Kơ ñu laĭ dơ̆ng. Gơñu, Kâo či dŏ hrŏm hăng ñu, Kâo či pơklaih kơ ñu, Kâo či bơni kơ ñu hăng brơi tơlơi hơdip sui. Sĭt biă mă Kâo či pơklaih kơ ñu. Hră Ơi Long blang mơ̆ng hră Mi. Ta kiăng rơnŭk rơnua ƀĭ. Ta kiăng Yêsu pơklaih ƀing ta ƀĭ. Kiăng Ơi Adai dŏ hrŏm ƀing ta ƀĭ. Yua pô ta yơh. Hră Adoh Hơđăp črăn 61 lăn 3 ñu laĭ: Yua kơ Ih jing anih kâo dŏ hơdăp, jing jung sang rơñan kơjăp, kiăng kơ pơdơ̆ng glaĭ hăng ayăt. Lu ayăt kiăng ba ƀing ta tơlơi rŭng răng. Samơ̆ tơdah ƀing ta dŏ hơdăp amăng Yêsu jing pô glông hloh. Amăng Yêsu anŭn jing phŭn. Ñu djru ƀing ta pơdơ̆ng glaĭ ayăt ƀing ta. Lăn 4 ñu laĭ: Kâo či dŏ amăng sang Ih hlŏng lar, dŏ hơđăp gah yŭ čăng Ih. Anai yơh hră Adoh Hơđăp črăn 61 lăn 4. Kâo dŏ amăng sang Ih hlŏng lar. Dawid ñu kâo dŏ amăng sang Ih nanao hlŏng lar. Kâo dŏ hơđăp kơ yŭ čăng Ih, čăng Ơi Adai. Krŏp, hmâo tơlơi rơnŭk rơnua yơh. Mrô klâo, ngă hiư̆m pă hmâo tơlơi rơnŭk rơnua anai. Ƀing phaih tơlơi soh ñu, Adoh Hơđăp 34 lăn 18. Yêhôwa dŏ jĕ kơ hlơi hmâo pran jua glưh pơčah, laih anŭn klaih kơ hlơi pô hmâo pran jua rơngot hning tơlơi soh. Ih kiăng mơ̆n Ơi Adai dŏ hrŏm hơbĭt brơi rơnŭk rơnua ih, khŏm phaih tơlơi soh. Ih pơdŏp tơlơi soh ƀu hmâo tơlơi rơnŭk rơnua ôh. Hmâo pô ñu laĭ, ơi Vincent. Kâo hmâo lu tơlơi soh. Hmâo lu tơlơi soh. Samơ̆ ƀu khĭn phaih ôh. Tơlơi rơnŭk rơnua ƀu hmâo kơ ñu. Dawid ñu laĭ: Yêhôwa dŏ jĕ hlơi hmâo pran jua glưh pơčah. Glưh pơčah anai ƀuh glaĭ ta soh, hmâo tơlơi soh, hmâo tơlơi tơdu tơwăt. Rơngot hning kơ tơlơi soh ta. Pô anŭn či hmâo tơlơi rơnŭk rơnua. Adoh Hơđăp črăn 32 lăn 5. Kâo hmâo phaih tơlơi soh kâo kơ Khua Yang. Dawid ñu hmâo tơlơi soh prŏng mă. Ñu phaih. Kâo ƀu pơdŏp sat tơlơi sat kâo. Kâo laĭ, kâo či phaih khul tơlơi soh kâo ngă gao ƀơi anăp Yêhôwa, laih anŭn Khua Yang pap brơi kâo. Ƀing ta hmâo rơnŭk rơnua, ƀu rŭng răng. Daniel, arăng pơčŭt ñu, pơčao ñu, pơčeh ñu. Arăng ƀu brơi ôh iâu laĭ, khă ƀu brơi đaŏ Ơi Adai ôh. Kiăng kơ tui kơkuh yang sat. Samơ̆ Daniel ƀu gưt ôh. Hlơi ƀu gưt ôh, khă kơ̆m ƀu brơi iâu laĭ ôh. Samơ̆ hlơi ƀu gưt ôh, glŏm war rơmung. Daniel xung phong, hiam hloh glŏm war rơmung tơmơ̆n. Ñu rŭng răng, Samơ̆ ñu jao abih djai amăng tơngan Ơi Adai. Rơnŭk rơnua. Ơi Adai pơklaih ñu amăng war rơmung. Sêdrak, Mêsak, Abêdnêgô, arăng khă ñu, ƀu brơi kơ ñu kơkuh kơ Yang Ơi Adai ôh, brơi kơkuh kơ yang pơtao rup trah. Hlơi pô ñu ƀu kơkuh ôh rup trah anŭn glŏm war apui. Ñu rŭng răng, samơ̆ lĕ kâo tŭ jao djai tŏ, hơdip tŏ, ƀu kơkuh rup yang ôh. Anŭn tŭ, arăng glŏm war apui, tui rơnŭk rơnua, Ơi Adai pơklaih ñu. Bơ ƀing ta hiư̆m pă? Rơkâo ƀing ta gŭ dơ̆ng pioh mơ̆ng laĭ. Ƀing ta kiăng rơnŭk rơnua, kiăng rŭng răng. Sa anŏ ta tơlơi brơi mơdih hiư̆m pă? Rơkơi bơnai ƀing ta rŭng răng rơnŭk rơnua. Ană bă amĭ ama ta mơ̆n rŭng răng rơnŭk rơnua. Plơi pla ta rŭng răng rơnŭk rơnua, pran jua ta rơnŭk rơnua rŭng răng, rĭm čô ta năp năp Ơi Adai. Khua Yang Ơi Adai Ama, Ană Ih hiam. Ƀơi mông anai gơmơi bơni Ih. Pha brơi tơlơi khăp. Pha brơi tơlơi pap Ih. Kơ kâo, kơ rĭm čô gơmơi. Tơlơi seh mơyang Ih ling lang. Tơlơi khăp pap Ih prŏng biă mă. Ih trŭn rai kiăng kơ brơi tơlơi rơnŭk rơnua. Ih pha brơi tơlơi rơnŭk rơnua. Samơ̆ ană mơnuih hmâo rơnŭk rơnua hơbĭ. Yua kơ pô mơi. Ơ Khua Yang, Ih pap kâo đa. Hmâo hrơi kâo rơnŭk rơnua. Hmâo hrơi kâo ƀu hmâo rơnŭk rơnua ôh. Hmâo hrơi tơlơi mơak. Hmâo hrơi tơlơi rŭng răng. Ơ Khua Yang, kâo Ih pap kâo đa. Nanao yang sat ñu ba rai, ƀu brơi kơ rơnŭk rơnua ôh. Samơ̆ nanao Ih pha brơi tơlơi rơnŭk rơnua. Rơkâo tơlơi mơyang Ih. Abih bang ƀing đaŏ Ih. Brơi tơlơi rơnŭk rơnua mơ̆ng Ih pha brơi ơ Khua Yang. 2024 thŭn laih. Ih trŭn rai tơnah anai 33 thŭn. Ih brơi tơlơi rơnŭk rơnua Ih kơ lŏn tơnah. Dôm ƀing mă tŭ tơlơi đaŏ. Hmâo tơlơi rơnŭk rơnua laih. Drơi jăn dŏ hơdip rơnŭk rơnua. Drơi jăn ruă nuă dŏ rơnŭk rơnua. Drơi jăn djai ăt rơnŭk rơnua, dưi nao pơ anih pơdơi Ih pioh laih. Ƀing đaŏ Ih ƀu hmâo huĭ kơ tơlơi ruă, ƀu hmâo huĭ kơ tơlơi djai ôh. Tơlơi rơnŭk rơnua anŭn dŏ nanao mơ̆ng hrơi. Ơ Khua Yang. Ră anai dơ̆ng Ih pha brơi Yang Hiam trŭn rai dŏ hăng tơ̆ng krah ană mơnuih. Yang Hiam Ih jing pô alum. Yang Hiam Ih pô pơhiăp pơhaih amăng pran jua gơmơi. Kiăng gơmơi hmâo rơnŭk rơnua. Rơkâo Ih bŏ blai amăng pran jua rĭm čô gơmơi. Thâo jao abih tơlơi ƀlơ̆ng bơngơ̆t rŭng răng gơmơi kơ Ih. Ih či brơi rơnŭk rơnua ƀu huĭ ôh kơ tơlơi rŭng răng, tơlơi huĭ bral anŭn. Kar Daniel ƀu huĭ ôh kơ war rơmung. Sadrak, Mêsak ƀu huĭ ôh kơ war apui. Ƀing gơmơi rơkâo mơ̆n, gơmơi ƀu či huĭ ôh hơget tơlơi truh. Tơdah gơmơi thâo jao kơ Ih. Ơ Khua Yang, rơkâo Ih bŏ blai tơlơi mơyang Ih amăng kâo blung hlâo, sang anŏ kơnung djuai adơi amai ană bă čô kâo, laih anŭn abih bang ƀing đaŏ Ih, tal tơnah anai pơmă ñu ƀing anih jơnum kơ tring Ia Der gơmơi. Pơpă hmâo Ih dŏ, pơ anŭn hmâo tơlơi rơnŭk rơnua. Pơpă ƀu hmâo Ih dŏ hrŏm hơbĭt ôh, pơ anŭn ƀu hmâo tơlơi rơnŭk rơnua. Ơ Khua Yang, rơkâo Ih dŏ hrŏm kâo hăng sang anŏ rĭm čô ƀing gơmơi. Ih laĭ hlơi pô khăp kơ Ih, hlơi pô thâo krăn Ih, Ih či brơi rơnŭk rơnua. Bơni Ih Khua Yang. Ih dŏ tŭ hiam rĭm čô gơmơi, bơni Ih Khua Yêsu Krist. Amen. Kâo abih bang ta tơber jao lơ̆m pô lăng. Hơdră jơnum kơkuh pơpŭ Ơi Adai mơguah anai jing kơ mông blung truh kơ mông anai luč laih. Tŏ tui hơdră tal dua. Sang Ơi Adai ƀing ta mơ̆ng anai truh ră anai tŏ răk sa blan sa wơ̆t ƀing ta ƀu lui ôh mơ̆ng tơlơi ƀơ̆ng pơgop hiam klă. Čang kơ pơđaŏ glaĭ tơlơi đaŏ ƀing ta dŏ či jăm Ơi Adai, pơlir hăng Ơi Adai. Mông anai jing kơ ta nao hơdră mơ̆ng tơlơi ƀơ̆ng pơgop hiam klă. Hlâo ƀing ta nao, čang kơ pran jua ƀing ta suaih pral, ƀing ta adoh mrô 269. Ta adoh laih anŭn sa mrô 269, akŏ ñu tơlơi ƀơ̆ng mơñum hiam klă. Ta adoh abih jơlan ta huai pơdơi ôh. rơkâo kơ duarơpăn čô tha sang yang prăp pre, jao kơ ding kơna Ơi Adai ngă phép ƀơ̆ng gŏp hiam klă anai. Kâo mĭn tha sang yang đĕ djru bruă. Rŏ ƀing ta amăng hră Mathiơ, črăn 26. Ñu čih tui anai: Tơdang gơñu ƀơ̆ng huă, Yêsu mă ƀañ mi, giŏng kơ bơni hơơč, Ñu pĕ hăng pha brơi kơ ƀing ding kơna hăng laĭ: Mă ƀơ̆ng bĕ, anai jing drơi jăn Kâo. Ñu mă kơčŏk, giŏng kơ bơni hơơč, Ñu brơi kơ ƀing ding kơna hăng laĭ: Abih bang ƀing gih mơñum bĕ, yua kơ anai jing drah Kâo, drah kơ tơlơi pơgop phrâo hmâo tuh brơi kơ lu mơnuih dưi tŭ pap brơi tơlơi soh. Kâo laĭ kơ ƀing gih, mơ̆ng anai truh pơ anăp, Kâo ƀu či mơñum ia boh ƀâo anai dơ̆ng tah, truh hrơi Kâo či mơñum ia boh ƀâo phrâo hrŏm ƀing gih amăng dêh čar Ama Kâo. Yang Yêsu Ñu mă ƀañ pŭng, Ñu bơni hơơč, giŏng pĕ ƀing ding kơna ƀơ̆ng. Ñu mă ia mơ̆ng čŏk pha brơi ƀing ding kơna Ñu mơñum. Ñu laĭ: Mơ̆ng anai pơ anăp ƀu hmâo mơñum ia boh ƀâo anai dơ̆ng tah, truh sa hrơi ƀing ta či mơñum hrŏm hơbĭt ia boh ƀâo phrâo pơ dêh čar pơtao. Anai jing tơlơi laĭ lui hlâo ƀing ta či nao plei hiam hrŏm Yêsu pơ khul hiam dih. Ƀing ta ƀĭt pơtang iâu laĭ. Khua Yang Ơi Adai Ama, gơmơi bơni kơ Ih lu biă mă. Tơlơi khăp Ih ƀu thâo blang, ƀu thâo čŭ yap. Nanao hlŏng lar mơ̆ng đưm truh ră anai, Ih pha brơi abih bang mơnơ̆ng mơnuă Ih rơ̆k jing kiăng čem rông ană mơnuih. Ih pha brơi drơi jăn Yêsu Krist anŭn kiăng čem rông gah bơngăt ƀing gơmơi. Pơhiăp Ih hmâo pơtô hmâo blang laih. Gơmơi mă tŭ laih tơlơi mơyun hiam, thâo krăn drơi jăn Ih, djai pơ kơyâo bơrkal yua tơlơi soh gơmơi. Ră anai gơmơi kiăng ƀơ̆ng ƀañ pŭng anai, rơpap tơlơi kâo. Gơmơi kiăng mơñum čŏk anai, rơpap tơlơi gơmơi. Gơmơi hmâo lu tơlơi ngă pơrơngot Ih. Ka pơgiŏng ôh bruă Ih jao, kiăng kơ gơmơi nao rao rai anăn Ih, tar ƀar lŏn tơnah. Kiăng pơrơđah brơi tơlơi bơngač lŏn tơnah, hơran lŏn tơnah, brơi Ih thâo krăn anăn Ih. Lu wơ̆t tơlơi hơdip tơlơi pơhiăp bruă gơmơi ngă, ngă brơi pơrơngot Ih, hăng ƀu pha anăn Ih ôh. Rơkâo Ih djru brơi gơmơi, pap brơi gơmơi, brơi tui rơnŭk rơnua. Ih hrih bĕ ƀañ pŭng anai jing kah drơi jăn Ih. Ih hrih bĕ ia amăng čŏk anai jing hơdrah Ih. Tơl gơmơi ƀơ̆ng laih mơñum, mă tŭ pran kơtang tơlơi seh mơyang, tơlơi dưi kơtang Ih, khĭn nao rao ruai anăn Ih. Pơrơđah brơi tơlơi hơdip ƀing gơmơi rĭm hrơi. Brơi arăng thâo krăn anăn Ih mơ̆n. Gơmơi bơni Ih Khua Yêsu Krist. Amen. Ba ƀañ pŭng anai ta dŏ mơ̆n mơ̆ng 52. Yua kơ Ih kâo yơh djai drơi yôm kâo đe lu lin. Kiăng kơ song mă ngă Ih pơhơdip glaĭ mơ̆ng djai. Yua kơ Ih yơh kâo tŭ drơi djai, hơget tơlơi Ih brơi kơ kâo. Yua kơ Ih yơh kâo tŭ drơi djai, hơget tơlơi Ih brơi kơ kâo. Amăng sang Ama kâo, drơi kơ kâo lui grê pơtao kâo. Kâo trŭn ƀơi lŏn tơnah, kâo tŭ lu drơi. Yua kơ Ih yơh kâo lui. Yua kơ Ih kâo yua lu hiăp mơnuih ƀu thâo pơblang. Pai pô kâo pơkă yơh kiăng ƀai Ih ƀơi plơi sa. Ta pơjưh tơlơi adoh. Ngă hmâo mơ̆n hlơi ƀing ta ka mă ôh, yơr tơngan. Hăng tơlơi pơpŭ ƀing ta gŭ dơ̆ng. Yêsu ñu mă ƀañ tơpŭng ñu laĭ: Anai nê drơi jăn Kâo hmâo pơčah laih yua ƀing gih, ngă tơlơi anai bĕ kiăng hơdơr kơ Kâo. Hăng tơlơi ta đaŏ gưt asăp hơdơr ñu rơkâo ƀing ta ƀơ̆ng. Rơkâo abih bang dŏ be̱r. Ta adoh mrô 53. Ta 53 abih laih, ta tŏ tui 54 dơ̆ng. Lăng bĕ Khua Yang, Ñu tŭ tơlơi, laih anŭn tŏ kâo djai laih, Ñu kiăng jao mơ̆n, pô kâo yom Ñu kơ kâo nuih kar hăng hlăk. Yua mơ̆ yua kơ tơlơi soh prŏng kâo, Ñu dŏ prŏng ƀai ngŏ kyâo, tơlơi Ñu pap tai, ƀu thâo ruai ôh, tơlơi khăp ta ƀu thâo blang. Tơlơi Yang hrơi dơ̆ng kơnăm mơ̆t đĭ, Yang Ñu, Yang Yêsu Krist, jing Pô Yang djai. Tơdah čŏk yang, Hmâo hlơi ka mă ôh, yơr tơngan kiăng ba nao. Tơm. Hăng tơlơi pơpŭ mơ̆n kâo ƀing ta gŭ dơ̆ng. Giŏng kơ ñu ƀơ̆ng huă mlam, Yêsu mă kơčŏk ñu laĭ: Anai jing drah tơlơi pơgop phrâo Ơi Adai tuh brơi ƀing gih. Ngă tơlơi anai bĕ kiăng hơdơr Kâo. Hăng tơlơi đaŏ gưt asăp hơdơr ñu rơkâo ƀing ta mơñum. Ƀing ta iâu laĭ hrŏm: Ơ Ama gơmơi. Ơ Ama gơmơi dŏ amăng adai adih hơi. Brơi anăn Ih pơpŭ kơ hiam klă. Brơi tơlơi Ih wai lăng lŏn tơnah či truh. Brơi tơlơi Ih kiăng truh ƀơi lŏn tơnah, kar hăng arăng tui gưt tơlơi kiăng amăng adai adih. Brơi kơ gơmơi ƀơ̆ng huă djŏp rĭm hrơi. Pap brơi tơlơi soh gơmơi hmâo ngă, kar gơmơi hmâo pap brơi kơ mơnuih ngă soh gơmơi. Anăm lui gơmơi lê̆ amăng tơlơi plư ôh, samơ̆ pơklaih mơ̆ng pô sat ƀai. Yua kơ dêh čar pơtao, tơlơi mơyang, laih anŭn tơlơi ang yang, pioh kơ Ih čơdơ̆ng đưm đă ră hlâo truh pơ adai adih. Amen. Kâo ƀing ta dŏ be̱r, pioh tơlơi kơčŏk ƀơi grê ƀing ta dŏ. Giŏng ñu ƀơ̆ng huă mlam anŭn hmâo tơlơi pơtă: Tơdah ƀing gih ƀơ̆ng ƀañ tơpŭng anai, mơñum kơčŏk anai, brơi ƀing gih ră ruai tơlơi Khua Yang djai. Rơkâo tơlơi dưi mơyang mơ̆ng Ama, Ană, Mơyang bŏ blai amăng pran jua rĭm čô ƀing ta. Brơi ƀing ta pơdah bĕ kơnuih tơlơi hơdip ƀing ta hmâo Yang Yêsu rơnŭk rơnua. Laih anŭn, nao ră ruai tơlơi pơhiam djru kơ pŏk plă ataih. Ta gŏp bĭt dram gơnam ƀing ta djru brơi kơ ƀing mơnuih ră ruai anih ataih laih dơ̆ng. Rơkâo Ih dŏ hơdơ̆p pô lăng, jao lĕ pô lăng. Ƀing ta hmư̆ laih ding kơna Ơi Adai, yua mơ̆ng boh hiăp Ơi Adai mơ̆n pơtă, hlơi pô ƀơ̆ng ƀañ tơpŭng mơñum kơčŏk, brơi ñu ră ruai anăn Khua Yang Yêsu tơl ñu rai dơ̆ng. Hră Kôrintô tal 1, črăn 11, jơlan 26. Mông anai jing kơ ƀing ta sa pran jua hrŏm hơbĭt, čang kơ pơdah kơ tơlơi phrâo hiam, čang kơ abih bang mơnuih hmư̆, mơnuih thâo. Biă mă ñu sang Ơi Adai plei Breng ƀing ta anai. Laih anŭn ƀing ta či pơmĭn nao, anih gah yŭ huyện Ia Grai ƀing ta jing kơ dua boh să, să Ia Ƀă, să Ia Hrung. Năng ƀơi dua boh să anŭn jing kơ nĕ ƀai, grai ƀai čư̆ čan ƀing ta. Lu biă mă ka thâo krăn ôh anăn Khua Yang Yêsu. Anŭn yơh, bruă kơ rĭm čô ƀing ta yơh, jing pơthâo brơi. Hmâo mĭn ayŏng amai adơi ƀing ta, pơsăn hrơi mông, pran jua tơlơi pơmĭn kơ ñu nao djru bruă ră ruai tơlơi phrâo hiam. Pơkơ rĭm čô ƀing ta, Ơi Adai yua ƀing ta phara phara. Đa mơ̆ng ƀơ̆ng čơlah bah pơhiăp, đa mơ̆ng hơdip hmâo hiam, đa mơ̆ng tơlơi iâu laĭ, đa mơ̆ng dram gơnam yua. Mông anai jing kơ ƀing ta kiăng kơ hrŏm hơbĭt, djru amăng dram gơnam ayŏng adơi ƀing ta đuaĭ nao. Kâo kơ năm čô tha sang yang djru bruă amăng plơi. Ring sa, Ama Jưng hăng Ama Lơ̆ng. Ring dua, Ama Nik hăng Ama Bích. Ring klâo, Ama Lơ̆ng hăng Ơi Bảo. Ƀing ta đĭ rai pơ anăp, ta djru bruă laih anŭn mă gơnam čang djru hơbĭt amăng tơlơi ră ruai tơlơi phrâo hiam. Tơdang ƀing ta tơguan, ƀing ta lơ̆k hơbĭt amăng hră Adoh 204. Rơkâo kơ tha sang yang Ama Ngŏk đĭ pơ anăp iâu laĭ pơyơr gơnam. Ƀiă hyu. Ơ Ama gơmơi dŏ amăng Ơi Adai adih. Pô mơyang kơ abih bang yang, pơtao kơ abih bang pơtao. Pô blung hlâo laih anŭn pô đŭt tơdơi. Tơlơi khăp Ih ơ Khua Yang, ană mơnuih gơmơi ƀu thâo hmâo blang ôh. Glông hloh kơ adai rơngit, laih glăm hloh kơ ia rơsĭ. Ană mơnuih ƀing gơmơi, Ih hrih pơjing, gơmơi jing mơnuih soh. Tơlơi khăp Ih ơ Khua Yang brơi trŭn Ană Yang Yêsu Krist rai lŏn tơnah anai. Tŭ tơlơi ruă nuă djai kơyâo pơkal yua kơ tơlơi soh abih bang mơnuih. Gơmơi bŏ tơlơi hơ̆k mơak Ih ruah. Ih blơi gơmơi hăng drơi jăn Ih, hăng drah Ih. Ră anai gơmơi dưi kơkuh pơpŭ Ih ơ Khua Yang. Guah anai gơmơi bơni Ih prŏng prin, Ih pha brơi tơlơi hiam drơi jăn ƀing gơmơi. Dưi rai ƀơi sang kơkuh pơpŭ Ih, amăng tơlơi jơnum kơkuh pơpŭ Ih jing Ơi Adai gơmơi. Mơ̆ng blung nao hơdră ơ Khua Yang truh mông anai, hmâo tơlơi rơnŭk rơnua. Amăng hơdră tơlơi kơkuh pơpŭ, amăng tơlơi phet, amăng tơlơi pơgop hiam klă, hmâo giŏng laih. Mông anai ơ Khua Yang, kâo gŭ dơ̆ng anăp Ih, hiăp hrŏm hơbĭt hăng Ih. Mông anai gơmơi či nao hơdră mă kơ tơlơi pơyơr. Tơlơi pơyơr anai ơ Khua Yang, pơđah hrŏm hơbĭt amăng tơlơi ră ruai tơlơi phrâo hiam Ih. Tơdang Ih rai lŏn tơnah đĭ mơdih, hlâo Ih đĭ glaĭ pơ adai adih. Ih mă ƀañ pŭng, laih anŭn mă kơčŏk pha brơi ƀing ding kơna Ih. Kiăng kơ ñu ƀơ̆ng, tơlơi pơtă Ih kiăng kơ ñu ră ruai, nao djŏp djang anih, tar ƀơi lŏn tơnah anai ră ruai anăn Ih tơl Ih či rai dơ̆ng. Khua Yang, tơlơi anai amăng tơlơi gưt asăp Ih, amăng sang kơkuh pơpŭ Ih ơ Khua Yang hmâo ngă tơlơi anai. Amăng tơlơi pơyơr ră ruai tơlơi pơhiam anai ơ Khua Yang. Guah anai, ayŏng adơi ƀing gơmơi hmâo mă laih, ñă laih ƀơi tơngan, gơnam ƀing đaŏ Ih mă, hmâo blĕ laih ƀơi kơdŭng anŭn. Khua Yang Ơi Adai, kâo pơyơr đĭ gơnam anai ƀơi tơlơi dưi mơyang Ih, pô tŭ mă, laih anŭn pô pha brơi, krah sang kơkuh pơpŭ Ih, anih plơi Breng ƀing gơmơi anai. Kiăng gơmơi yua gơnam anai ơ Khua Yang, ră ruai kơ abih bang mơnuih amăng anih ră anai ding kơna hmâo pha laih gah ƀơi asâo adih, ia hrŭng, ia ƀă. Kơ ñu nao bat yua gơnam anai ơ Khua Yang, kiăng ƀu ngă đôč đač ôh. Kiăng mơ̆ng gơnam anai mơ̆n, kiăng thâo brô glaĭ, kơnung djuai amai adơi plơi pla ƀing gơmơi, ka thâo krăn anăn Ih ôh, kiăng dưi thâo krăn Ih, laih đaŏ Ih, kơkuh pơpŭ Ih ơ Ama. Mông anai kâo pơyơr đĭ tơlơi kâo iâu laĭ, wơ̆t gơnam anai ƀơi tơlơi dưi mơyang Ih. Gơmơi sa pran jua hrŏm hơbĭt mông anai, iâu laĭ hơnăn Pô Pơklaih gơmơi Khua Yang Yêsu Krist. Amen. Abih hơdră mơ̆ng tơlơi pơjơnum. Rơkâo abih bang sang Ơi Adai ƀing ta gŭ dơ̆ng. Adoh Haleluya giŏng ding kơna Ơi Adai hơơč tơlơi mơyŭn. Haleluya, haleluya, amen. Haleluya, Yêsu. Rơkâo kơkuh Ơi Adai klâo yang, pha brơi tơlơi khăp nanao hlŏng lar mơ̆ng Yang Ama, tơlơi pap rơbeh bai mơ̆ng Yang Yêsu Krist, tơlơi lir pơgop hiam hiam, bŏ blai, bŏ bai tơlơi mơyang Ih amăng rĭm čô ƀing đaŏ Ih, hmâo tơlơi rơnŭk rơnua mơ̆ng hrơi anai tơl Yêsu Krist trŭn rai dơ̆ng. Amen. Tơlơi pơjơnum ƀing ta abih, samơ̆ ta dŏ glaĭ hmâo tơlơi